and Andy. Zane and Essie. Caroline and Patrick. Joanne Malawigin. JJ and Ruth. Theo and Maria Fatima. Fatima, Margaret and Henrich. Johanna Tutu Mapara. Tina, Emily, Emmanuel. Sarita and Tanya. Susane Marisa. Carolisa and Sila Nufo. Serafina and Tylex. Theo and Delilah. Teofilo and Alexander. Tyra and Joseph. Marta Tama malealo maleanga Paia. Ia patasi le li moto. Ia patasi o ia malo manganga. Ah, lo fatamaiti. Ta lo fa pa tele au le ia. Ta lo fa pa tele au le
se pati mo whanau ni tai au. Ora mai me pati mo le au pau ni tai au. Amu mo le matua. Ia e mo moli le whaatalofa mua i whanau. Mahalo ia te o tau ta maiti le a o onga nei tau sanga. E se le o o tau. E se le o tau. E alofa Yesu ia te o tau le whanau. Pai mai Yesu o lana wo ia ta maiti. Ia ba ai ele mana ia ta maiti. Au le lei mai nei tai au tato au whaau. Ia o le au vaenga ia o le a. Tu ua le tato ulau mua ni nei tau sanga. O le a whapenau na me ia tu i lesi vaenga o le lato wawa onga. Matua o le fatu lea o la o tou au na mala o tou tautua. O le whanau lo lato tuputupu au. O i lea e te tau o na ave i ai le wha mua ai sea leanga e taua a tatou whana witi. Ia o le mea lea wha whetai, wha malo i la o tou tausi le nei tausanga, wha whetai lo o tou tauti ngā malo o tou ngā pātia, a wale tāpena ina o whanau. E le whai ngofi e a o la tātou tiute ma la tātou matawha ioi, i o le puti lea o tātou whanau o na e taua lo lātou soifuanga tuputupu ai. Ia whaatalofa i le pule a onga, fionga i tamaita i sā, e le ngata i leo whai a onga, i le lato ngā luenga, whaatino i lea o auina o le whanau. O a onga whaakatoliko, e le ato atoa se a onga, se a o na o le mawhauwhau. O le maua ia whaakatoliko, e a o le mawhauwhau, to e a o mane loto aso, so o le lua lea, a mawhai o na wheso o tai, e mawhauwhau mane loto, mea uma. Le anga i te tau na poto le mawhauwhau, ai te tau na whautauta mai e le loto le mawhauwhau. Ia, ma le whaatua e ola ia tātou whanau. Nei lata e au mahata ngō fie, o le a whapenau tātou la wina fo i le tau mwhai al whanau o le a whae wina, ia o le whanau fo i o le a whaau whaafetai le atua, le mea alofa le ola fo ai mo tātou. Ia, leo le a tāpena le tātou sauninga, ia, whapenau na te talo ai mo tātou whanau. Na ia whapena o na whamanuia le tua ia te la tau ele ngata i lea o tau matua ia whai o tau mawhataita inga le lei ia tātou whanau. O le mea lea ia tātou whato ese i luma o le tua. O ani o tātou vaivainga mani o tātou se whamole mole le tua ina ia whapena o na whamangalo mai tātou. O te tau i le tua e ona mana uma o matua salava i o mawhauwhaunga mai a upu i a mionga na o whaia ma tā whaioina o le whaia o sala o matua salava o le mele o te ole atua i a Maria Paia le tāu kopea le au ange ma le au paia kuma ma o tau soi ia o tau tāsia le i lo tātou atua ia lofa mai a te tātou le atua le o na mana uma pa mangalo tātou mai e tātou ang sala ma batu tātou le o na e whawawau Amene le li ia lofa mai le risoia lofa mai le li ia lofa mai ia tātou ta talo. Mo ini tamaiti le la whai talo pātele, mo ini mata, pi lima whanau, ia, le atua lo mātou tamai, whaptai tele, mo le mea lofa, o lau whanau na e fo ina ia i mātou. Mātou te whaptai ai, lau puipuinga, ma lau tau singa, o le nei tau sanga, le ngata i mātua, ma mātua tausi, mai lātou na whapena, o na putina, ia ma whapena, na whawhaile le ina mātou whanau. Whawhetai tamai tai sā ma whaia onga. Mai lātou umananga le lei. Tālo mo i lātou o le atu ua ma whaawina ni nei aso. Ia iai le au fio ia i lātou, le lātou sāwaringa. Au mātou fo i toi fo i mai le lea tau sanga. Whapena na whaamanuia ia i lātou. Whaamanuia la mātou tāpenanga o le ate vetu. Ina ia whapena na whanau mai le pepe o kirisimasi mo i mātou. O la mātou o lenga le ne lātu ia ke riso. Lo mātou wali i. Amen. Ya. Ofo i lalo tamaiti. O le whalawhalanga o whionga Paia le atua, e mau mai le tusa le profeto Isaia. O le matua, o le alii le atua, e ona le malosi malava. Nā te amatua le malosi e wa vai vai.
O le nei, po o ai ea tau te whaatusa ia iai. Po o ai fo'i mā te tutusa. O whetalai mai ai le Paia. Se te pae lunga ma o tō ai. Po o ai ea wana whaia nei mea. Na te taitaina mai a lātou au ua whaitauina. Na te wala au lia, ia te lātou uma i o lātou ingoa. Ona o le tele o lona mālosi ma lona mana tele. E le ai so lātou e le iloa. Ia kopoe, se ale mea e te whai ane ai. I sara e lue, se ale mea e te whaape ai. Ua lilo lo wala i le alii. Ua tua fo'i lo whaamasinonga i lo watua. E te iloa ea, e te lei whaalongo i ea. O le atua o le vavau, o le alii o le na whaia tulu inga o le lalolani. O le vai o ia, o le tinga ina fo'i. O le masue ina lo na mawhawhau. Na te amatu le mālosi e o vai. A o e o le ai se mālosi, na te whaatuputele ai le mālosi. E vai matinga ina ta mamatutua, o tau le lea fo'i e pa u lava i lātou. A o e whaaturitali le alii. E toi whaafowina lo lātou mālosi. Lātou te si ia e apa au e peo a e tō. Lātou te tama moe a e le vai. Lātou te saravali a e le tinga ina. O le upu a le alii. Lo wanga ngai ia e whamanu atu i le alii. Lo wanga ngai ia e whamanu atu i le alii. Lo wanga ngai ia e whamanu atu i le alii. O mea mawhoi o i tutonu i a te au. Ia e whamanu atu i lona suafa Paia. Lo wanga ngai ia e whamanu atu i le alii. Lo wanga ngai ia e whamanu atu i le alii. A o fo'i ne ingalo se mea e tasi o ana mea alofo. Lo wanga ngai ia e whamanu atu i le alii. O le whamangaloina a mea leanga umalava. O le whamaloloina o mai atua uma. O le whaolaina mai lo uola ai le tuunga mau. O le whaapalaina o ai le alofa ma le alofa muti vali. E alofa muti vale ma alofa fua mai le alii. E te lengese lona tuasa, ai tele lona alofa. Ia e whamanu atu le alii. Alleluia, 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 praising the Lord. Alleluia, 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 praising the Lord. Praising the Lord, alleluia, praising the Lord, alleluia, praising the Lord, alleluia, praising the Lord. Ia o tau sa ili le alii manu o mawhai o na maua o ia. Ia o tau wala au ia te ia manu o lata mai o ia. Alleluia, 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 praising the Lord. Alleluia, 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 praising the Lord. Praising the Lord, alleluia, praising the Lord, alleluia, praising the Lord, alleluia, praising the Lord. Ia whaatasi le li i mautou. O le fulafulanga le tala le lei mai le mangilia Paia mātai o. Ia o tō mai a te au, o tō uma o e ti ngā ina ma mawhatia i awenga, o hau fo i e malolo ai o tō. Ia o tō wa moina la wamo, ma ia o tō wha ato atoa i a te au. A wa o au o le anga malu ma le loto maulalo, o na maua lea o tō o le malolonga mo o tō wanganga. A wa e ave ngō fie la wamo, o lau awenga fo i e mama ia.
O le tala le lei ale ali i. Pele fale. Ai nei ngō pepe. Wai. O mai viria. Oi. Ai nei ngō pepe le fale. Pikeira. Oi sol. Ia si lunga le lima le tama. O le ale me fai le pepe. O ala me fai le pepe. Ah, me ke kango fai le pepe. Ah. Ah, me fai le pepe. Oi, la ko pepe le fale. Ah, me kango fai a pepe. Pa susu. Oi, pa susu. Ia, le lei, oi lesi. Ah? Ia, kaka ele, ia, ole ha. Ah, me fai le pepe. Fa susu. Ia le foi fa susu mai kua yo ale vai wa ka kua i. Ia o le si me vai le o ia kisi a pepe. O ia si lunga lima e fia kisi a pepe. Ah, pati mai la trato tamai. E ke ala yo al kaeo kisi a pepe wailoa. Ia e furu mo ngupulanga e ke o mai pepe ya oi. O ai le pepe le la fa ngau mai kisi masi. Oh, Yesu. Tau fatasi tamaiti. Oh, Yesu. Ela whanau mai le pepe. Whanau mai le pepe o Yesu. O ia lo whaia Yesu. O ia lo whaia Yesu. O ai lantina Yesu. O i paki mai. O ai lantina Yesu. O i ka ile lei tele. Ia. La fai le coaches ko walui i auskaria a vaku ko mea o ngai fai a misa o ko la ikia o le fai tau pi a e fai tau pi mar tatalo fa palangi le la access ka ko pe loa a tua a e fa kasi le a tua ia Yesu Pati mai ka tau mai ki. Yo ko aka ko ma ko a. Le la ku fa palangi a. E la fai ta to lo tu fa palangi. E fa palangi ka ko kalo ai le nga ba. Ai le i fai ala te le i ai ta mai ti le tai ao. Te le wa le tele o so ka ko ngale hala ai lo. Tele. Se au ai lo. Hala la me mo fai a te le ai. E faile ai le lotu mea ai au le kako loku la lenga fa le fa apa rangi ia bless us O Lord ia koe paki mai la ama kua i le nei ar fa apa rangi la pa ai ia fai kau mai le kasi o se furu ka kou ia ngofo i ruma i a kasi rua ia kasi rua fai kau fa palangi mai la a one ia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ia koe paki mai la o kou ia mo la ia a oe pasiala o ke iloa lele ia oa alela kapa kai kau mai 10 alua ngai lalo a ea se fulu iva a alua ngai lalo le kasi e la vea i kako ia ia fai mai se fulu iva balu a ia ele leile a o ko ila le aduanga i kua ata mai ia si no ngale lima le tamai titi e masani o na vaai lona tama e sau le afiafi kifa mai fan si no ngale uri te vai fa pena te vai si lunga lima tamai titi e masani na vaai lona tina
Lai sau pape ngai mai kai au. Ha? Ya vai le ko ki. Ai. Si lunga limo le tama mane teine e ba ai atu le lofa yo lon tamai lon tina. Oi kai le pati mai tato. Ah. Pati le ko. O le olanga o ngā o le whanau mātua I le taimi le nei, e ese male tāua. I le taimi na o whaatonu sili ai o a onga le tāne sia katoriko. E māsani au na o wasiasi a onga ma o māfuta ai. E iai le aso whaanoa noa na o wa ai ai. E iai le taine I titi sa māsani a o na usu mai le tae au, whaakut morning, whaatalofa, taalo, fia. O le ngā kula ngai ka kaunga iai ka maki. O le tūlanga le nai ta tau na iai le whanau le tai au. A e usu mai e ta alo, e fia, e whiloa ia na uom, ia ma whapena le, e natural process o le tamaititi o lai pato a le tu ai ngā levo lea. Ai peita ia ne iai le aso, ua sau le tenei titi, ua tangi, ua le fia tala noa, she feels isolated, meaning wa ese ale me anu iai. E wa ai aloa le tu ai ngā mea whapea, e iai le mea lai na tupu I le whale. Mea lea mātua ese le tā ua o le mea lea. E sui lo winga o lau tama I to tonu o le potu a onga ma le whale a onga, e iai le mwhaale tonu lai tupu I tonu o le ainga. O le whainga tā ma le ti ngā o le mea na tupu. A le fasia e tamane tina ua te a mātua. Oka se heartbreaking o lea mea. O lo walo sa fia, o lo walo sa sau lea onga, look forward e sau lea onga e ta whao ma ta alo, ai mai se ale levo lea. And all of us ale, ua sui lo na o langa. E mafua mai le ai. Ia, e le kaua o ia atua o tau e pāteni. Ai o se tua lalo ma se whautuanga mātua o mea pu e ata ia o tutonu o le tātou a inga o whanau. Aua e ke au makaha e kari whesiri o leti rea mea ia kākou. O le o langa o le mora kamai kiki lai kiki e whesiri so. Le anga foi o le mawhau whau lai whako a tivelo e fia malama lama I le lalolangi ma fia malama lama I le mea lai pa ai. Ai pangā lea. E ke sau mai le aso wa e le lava mai le ngaluenga. Ai e sau kuri lau kama e makamaka TV. Mea ia ke tangona mātāla I tātou. E le ngata I lea, ua wha mata tātou whanau I telefonu. Ma fua I sea, ua e au ngā kāia o a ora whanau. Tangi mai lor ka mai kiki I telefoni, e kangoloku e there are games I know e au ngā. E iai ka alonga e au ngā mo le ka mai kiki. Pare a koe e whesiri lai kikia. E kāhua ea le whaafesa ngai o lau kama ma le screen te kāhua lo o mosai ea wa. Awa o le mele la tupu le next generation lea o le a tupu o whanau ia. O le a le koe iai se fia mafuta I se tangata. Ai o le a mafuta I le screen. Mea ia te tau no mātahala iai tātou. O le a whainga tāo na wheso tai lau tama malesi tangata. O le a wheso tai le mea lea. Ia na ona tu watu yo o tau au tafa le kala lea pātele. E ka penga ai ka kou leanga e ka ua. Le kaimi lea ka kou ke tui nā tuai le tātou whanau. The next generation when we all 6 feet underneath. E ka ua ilo o tau sila iai. Aua e te au maka. Aua e ke pai ye a o le whanau. Aua ka kou ke wha moe screen, ma TV, ma por kalame nei. Ai sea, le anga e tāua le soa mafuta, e tāua le mafutanga. E fo ina ea lai ona tātou wola fia tātou nā onga I teimi le ini nei meo o telefoni. Sa hau tātou tala noa, sa hau tātou whaasoa. E ane mele o tupu le nei vai tau. O tau I fufusu tamaiti li taulanga. Mafua I sea, mafua I penga tu whailanga. O le ei se mafutanga o tō iai. I o le mea lea, ia e au ngāmo mātua le yaso. Ia a o le whanau, ia tamaiti, ai maise o tō o le a whaauku, ma tu ua le laumua, ia o tō mamana.
ia manuia o tō. O le whaamanuianga I te avea I lau whanau mātua, I tell you there are power in words. You got to believe what I'm saying. Words carries power. O le ala u kala I whaere ka mai kiki pēla, kiki pēa. E loha le nei ka mai kiki. O le winga o lau kala. A e whai lau wakari la sau le aonga san, pi a good point, pa mahalosi, you are blessed. E sau le ka mai kiki le aonga. O longa ma whauwhaura iai. O laua umanga e whaamanguia. E ke whaamanguia iai. O nga sau leo le kamai kiki lea onga. E fia ya onga. Ai sea, lau onga I loa e whaamanguia. A sau foi le kamai kiki nga e oke ma e palau vale. Oka, I tell you. See, he or she's gonna believe what you say. Because the words you say, there is power. O le mea le whaikeke e kako, I upu kako ki kau kakala I kako whanga. Whaamanuia I whanau. E ongo sai maa pua, ua ki whai mea onga. O ngo sai mai o whainga kāre ei kakau fōu I swinga o le kau ma swinga o le kai. O kako whai kai fua lea I TikTok ale au saina. Kako whai kai I mea I e saurunga no penga whailan. Ai langa o ngawa e au ka. O ngawa e pai e ia o hako le whanau. Ma kari whesili al whanau. I tonu o le tatu ai. Now, nga o iai lau ngā kongi a primary school ia Malisi, Savalalo, ma le ahonga lea St. Peter Sanau mai. E le o se kala whange ai, o le tele wa o ngā ia le primary school ia 9, o ia 1, ma le ia 2 leo aku I si sili e ka maki o le a o ngā kako. O na winga, o le pati mai mo le kato kanau, e si sili e ka maki o le Missionary infant. Ai, e lei te le kako whanau. O winga o le lei le au ina e tātou whaia o ia ma le lei au ka maki ia. Ua le mimika kua mai. Mai e lei o whaia o ngā le infant le ai. Au ai popoko aka mai ki la ia, a o le nei aso, ia tātou whai nefia fia, a petai mo le tawa ingo le whanau, a lea se upo le nei aso, ia lea le whai mai le evangelia, mapu maia, o a abenga mamafa sa whea ngai nei tausanga, mapu maia ia Yesu, o ia na te au maia le maalos ia tātou. O na suafa Yesu, amen. E tamaiti suafa, tama, e alo le ngang Paia. Amen. Ia o tau te talo le ngai le tua tari le leia la nei taulanga mala o tau le tua le tamai ona le mana uma. O le vinga malmalu le suaka. Ia tātou te talo mo ini tamaiti pi lima tamaiti. Ia mo ini tamaiti. Ia tātou te talo le atuai. Mātou te momori atua mātou taulanga ia te oe. Ma momori atua mātou whanau iau whamanuianga. Ia o la mātou o lenga lea ratu ia ke riso, lo mātou ali I. Amen. Ia whatasi le li I mautou. Ina sia ia o tau loto. Tātou whaftaia le li I lo tātou atua. Le tamai o le atua soifu e whavavau e o le malosi umalava. O lona fio mai na valo ia le au perfeta. O le tina tau pou na tau avea o ia ilona manava. Ma alofa I le wha matalaina. O Ioane Baptiso na vea mana savali, ma o ia na whailo ina lo wa fio mai. O ke riso lo na alofa e whatumuli ai mātou, I le fia o le mātou sauni atu e whamamalu le nei whanaunga. Le ala lea mātou te au whatasi ma angelo le langi, whailo atu lo mamalu, a mātou usu ina male fia le pese o lovi inga. Watumuli langi mana langi lo manu. Dari e matua Paia la vore puna anga o Paia uma wina mai lo nganga e fa Paia nei me alofa a bea leo I latou mo I matou o le tino ma le totolo matou wali o Yesu Keriso a le tu ina tu le ote se oti na ia taria ilona lava marie
Na tango ai o ia le areto ma vatu ia te oile whawhetai. Tofi le areto ma vatu lona au so o malwhape atu. I nā tango fia i nā ai o tō uma iai. O lo tino le nei e fua i nā atu mo o tō. Ina ua mai al tau maftanga na tango fo ia le ipu toi. A vatu ia te oile whawhetai ma le vi inga. Tu atu le ipu lona au so o malwhape atu. I nā tango fia i nā whinu o tō uma iai. O le ipu le nei lo toto le whenga inga fau ma le whaavavau. O le a whaamaningi ina mo o tō mtangata uma mo le whaamangalo ina o angsala. Ia o tō whai ale nei sau ninga ma whaamanatunga o au. O le misteri o le whaatuatua. Manatunga lona maliuma lona toi tu mātou te momoli ati o le tamai nei a reto le ola ma le nei ipu o le whaarutanga. Mātou te whaatai ati o welo ia mātou umalawa tui o numa ma au nātu ati oe. Pe soso ni mai a mātou umawe mautu whaangaritino ma le toto o ke riso na ia whaatasi tasia mātou e le mātanga e tasi e le anganga pa ia. Le ari ie manatua lau e kane sia le lalolangi atoa. Mātou wola i le alofa, whaatasi ma whalani sisi lo mātou tama pa ia. O mo se lo mātou e piko po, ma le tu ainga sa umalava. Ai mai se lau whanau, mātou poto ni nei tai au, whamanuia ia i lātou lo lātou ola tupu ai. Whamanuia mātua, whamanuia i lātou nanga le lei, ai le ngata i lea ia o tamai tai sā, ma whaia o ngā sāwa o ina le whanau. Ia e manatua mātua uso matua whawhine. Ko iatu lo lātou malo longa whamoe moe toi tua e. Ia e taria i lātou whaatasi ma tangata maliri malama o laua fio. Alofa mai a te mātou malava. Mātou au ngā mātou te awai whaatasi le ola whaavavau. Maria le tina tau pou o le atua. Whaatasi ma apostolo ma le au paia uma. O e na whaamaria ina lofi na ngalo i tūpulanga uma. Mātou te whia vivi i whane ne e whaatasi mai lātou i laua fio. E lātou i lo walo o Yesu Keriso. Yesu Kretame. Ona uia whaatasi mai ana ia te ia. I le mafutanga malenganga pa ia. O le vi inga malmamalu ato i laua fio le whaavavau. Whaavavau lava. Lunga tamaiti ia ulima whaatasi tamaiti, ulima whaatasi lo wo. Ia whai whaatasi tamaiti ta talo le alii, lo mātou tamai o le langi, ia paia o suafa, ia o mai o malo, ia whaia o kia mana. Langi e pere whaia langi, ia e whaia mai a se Ilesune, Amazone, Samayaso, Yaefa, Mamado, Yate, Mato, Yamato, Wangsala, Namato, Foyo, Namato, Mamma, Yasu, Ye, Wamale, Mayate, Mato, our Foy, Taina, Mato, Le Faso, Soma, I love Yai, Mato, my Lama. Ia whaatasi le li i mautou. Ia whaatasi le mautou. Ia te utou le file mua ke riso, tātou whasoa i nei lona file mu i le lua te tua hoi. Alofa tamaiti, alofa i tua hoi. Maia te matou, tamai mamoia le tua, e le sia salalalani. Oi maia te matou lo file mu. Pauta Yesu le nei le tamai mamoia le tua, pauta ilena te ave seanga sala le lalani.
Amu ia i tātou uma wala uria i tātou suanga ta mai mamoe. La ni te lea mana e whare mai o whare. Taulaga a vea tino maritoto ke riso mo tātou wala tu leola e whaavavau.
tau au ti lima ia. O ini mata tamaiti lela fai tātou talo, lela fai tātou talo whai, wha mai al tātou taulanga pa ion misa, whaptai tele lo tō awai mai, whaptai la o tō te talo, manui ai tātou whanau. E tuara mātou tamai, mātou te talo, iau whamanianga ni nei aso, tui nā tu pēr mātou whanau, i numa o lau a whio, wase whamanianga mo i lātou, lo lātou wola tuku puai. Whamanuia mātua, whamanuia ia whaia onga matamaita i sāsa o ina mātou whanau. Whamanuia whanau whau o lea watu inisia o onga i tausanga pou. Whamanuia po i tāpena atu mōle ki risimasi, ia mātou maua se fia ma se manuia i lau a pio. O la mātou o lenga ne lati a te riso, lo mātou wali i. Amen. Ia whatasi le li mautou. Ia ilunga ia te oto uma whaamanianga le tua e ona mana uma, le tamā, ma le alo, ma le anganga Paia. Wai u tātou taulanga i nā uia o tō, ma le manuia o ke riso.